Halo semuanya, nama saya Ricky dan 2 minggu lagi saya bakal ikutan Muscle Beach dan istri saya juga Irina. Dan ini ikutan pertama kali, jadi kita mau ngasih lihat aja gimana kita cara cutting, cara apa sih latihan. Dan dia udah cutting selama 3 bulan terakhir, turun dari 57 ke 51 kilo. Dan saya sendiri udah cutting sekitar 6 minggu, awalnya 71 kilo dan sekarang 63 kilo. Dan dalam video kali ini kita bakal kasih lihat kita makan apa aja pas cutting dan latihannya apa aja. Dan saya dengan istri punya diet yang beda ya, kita dua-duanya jalanin intermittent fasting. Kita puasa dari jam 8 malam sampai jam 1 siang, jadi jam makannya cuma sekitar 7 jam. Dan dia makan flexible diet, pokoknya dia ngitung makro, saya juga ngitung makro. Tapi bedanya saya jalanin low carb, jadi proteinnya tinggi, karbonya rendah. Sedangkan dia semuanya masuk. Jadi dia karbo cukup, protein cukup, fatnya cukup. Nanti kita bakal kasih lihat makro dia makannya apa aja, dan saya makannya makronya berapa-berapa. Jadi untuk latihan, kita latihan sekitar 5 kali seminggu pas saat cutting. Dan kalau lagi nge-cutting biasanya kita latihan sekitar 4 kali seminggu gitu. Oke, let's go have lunch. And saya akan kasih lihat ada apa aja untuk makan siang. Kita biasa bikin meal prep. Masak ayam itu sekitar 4 kilo ayam dada dan 1 kilo ayam paha pentung. Kita rebus dan itu tuh bisa dipakai buat sekitar 2 minggu. Dan kalau ikan sama sapi kita biasa masak on the spot ya. Jadi kalau kita butuh ya langsung kita masak gitu. Oke, hari ini saya bakal makan sekitar 500 kalorian. Dan malam itu sebenarnya restoran all you can eat. Jadi saya sengaja nggak akan makan terlalu banyak ini pagi sama sore supaya malamnya makannya bisa lebih puas. Ini biasa buat sebelum makan siang. And my one is with water. Ya, bisa campur dengan air atau bisa langsung minum juga cuka apel. Gunanya supaya penyerapan protein itu lebih optimal. Itu idenya. Dan juga ada banyak banget pokoknya keuntungannya dari cuka apel ini. Yang belum kebiasaan campur air. Oke, makanan pertama jam 1 setelah intermittent fasting. Buat saya ada ayam 150 gram, dada, tambah ada ampla dan juga ada ati. Ati ampla karena saya suka, tapi nanti mungkin di minggu terakhir udah dikurangin, yang misalnya kayak ati ampla gitu. Dan istri saya juga lagi cutting, dia kalorinya, what's your calorie? Total? 1660. 1660. Tapi dia makan karbo. Jadi kalau saya makan karbonya cuma sayur, dia karbonya ada masukan dari kayak apa sih? Kayak porridge. Grams of protein, 60 grams of fat, 140 grams of carbs. Yeah. And your lunch, this one is consisting of? Well, I normally do low carb lunch because I like to leave my carbs to the end of the day. Because if I start eating with the carbs, I will always get really hungry. Vegemite. And there's even chicken heart. Oh, yeah, look at this. Yeah. Okay. The first bar is good. Oke, ini yang punya saya ada ayam dada 150, ada ampla sama hati. Dan sebelum makan kita biasanya masukin ke aplikasi dulu. Saya pakai aplikasi yang namanya Lose It, sedangkan dia pakai aplikasi yang namanya MyFitnessPal. Dan biasa saya pakai ada saus ini, soy sauce, kecap asin, sama chili. Ini nggak ada kalorinya, cuma sodiumnya tinggi. Dan kadang-kadang bisa juga pakai sambal terasi. Oke, langsung aja kita santap. Dan ini terus terang ya, namanya dada ayam. Kalau kamu tahu cara masaknya, nggak rebus terlalu lama supaya nggak keras. Atau kalau kamu misalnya rebus terlalu sebentar, malah bisa sakit perut. Ayam dada rebus pakai garam itu udah enak banget. Tapi rebusnya pakai paha. Nanti saya bikin videonya buat resepnya. So yummy. So yummy, so. Dan buat suplemen selama cutting kita minum kreatin monohydrate. Kayak ini kreatin, kita tetap masuk kreatin pas lagi cutting karena sudah terbukti buat naikin tenaga. Руди, спать ложись, пожалуйста. Oke,
Time to get ready for the gym. Semua udah siap buat nge-gym. Sekarang mau bikin kopi. Dan kamu pengen tahu kalau buat kopi saya biasa minum espresso, tapi akhir-akhir ini kopi favorit kita yang ini. Kapal Api Signature 100% ground coffee, special selection of Arabica Robusta coffee. Ini kopi udah enak banget. Sama ini juga Kapal Api klasik yang udah dari tahun 80, nggak tahu dari kapan nih kita minum ini juga. Jangan beli kopi instan, itu kalau kita terus terang kopi instan tuh rasanya nggak enak. Ini tuh kopi bisa kamu minum tawar ya, pakai air panas doang, udah enak banget. Apalagi kalau kamu udah kebiasaan yang namanya kopi tawar. Ini kopinya ada sekitar 20 gram. Kita hitung karena pengen monitor juga. Sebenarnya kita tuh setiap hari minum kafein berapa banyak. Supaya kita bisa misalnya ke depannya bisa cobain kurangin atau tambahin. Karena ada studi yang bilang ada hubungannya antara perasaan gelisah atau anxiety dengan kopi. Jadi buat kamu yang sering ngerasa gelisah gitu ya, dan kamu banyak minum kopi, coba cek, mungkin itu dari kopi. $123, so this is what I'm gonna do. I can only eat 75. And I always eat with the skin because it's full of fiber. Dan ini snack saya, cottage cheese. Saya bakal makan sekitar 100 gram dicampur dengan whey protein. Dan pada saat cutting itu saya lebih mending sebenarnya makan whey protein dicampur dengan cottage cheese karena dikunyah. Jadi ngerasa lebih kenyang sih setelah makan whey protein dibanding misalnya minum gitu. Dan ini cottage cheese itu sebenarnya sama kayak casein ya. Jadi disenat dalam jangka panjang. Ini whey proteinnya yang whey gold, ada sisa dari kemarin travel. Cottage cheese barengan. Ini beneran enak banget. Cottage cheese pakai whey protein rasa vanilla. Mau rasa apapun bisa sebenarnya sih. Mau rasa coklat juga. Ditambah raw cacao nibs sekitar 5 gram. Hang on. Because today I'm going Haji Grill. Oke, ini dia udah jadi cottage cheese. Seperti saya bilang itu tuh protein yang lambat dicerna. Dan ada cottage cheese, ada whey protein setengah scoop, ada almond, sama ada chocolate chips yang natural, nggak ada gulanya. Ini beneran snack paling pas kalau kamu lagi diet low carb. Kalau pagi karena intermittent fasting kita nggak minum pakai susu, tapi kalau sore pakai susu. Coffee ready? Sweet cottage cheese buat pre-workout sama kopi. BCA juga. Biasanya kita nggak minum BCA, cuman karena lagi cutting rasanya agak lemes. Dan biasa kalau misalnya nggak makan daging sapi yang cukup, itu ngebantu banget kalau buat kita ngerasa lebih bertenaga kalau minum BCA. While cutting BCA pre-workout. Bisa dicampur yogurt juga, tapi hari ini enggak karena malam mau ke Haji Grill, sengaja makannya nggak terlalu banyak. Time to go to gym. We'll show you some exercise what my wife does and what I do. We'll put on a summary. See ya. Ready for gym, Mami? Yes, let's do this. Yeah, you need to really enjoy the process. You really need to like the food to be able to sustain this whole cutting, and that's exactly what happened, at least to me. I love chicken breast. I love the salad. I'll explain as well why the reason we tend to leave the carb later in the evening, and also why we do IF, because 1,800, 1,700 is not enough. If you have breakfast, morning snack, lunch, afternoon, not enough anymore. Yeah, so we have to have the meal only from midday onwards. And I can't unfortunately spread. Maybe for some people it works. They can do 5-6 small meals, just like a little bit every 3 hours. I can't. If I start doing a little bit by a little bit, I get personally very hungry, and they say it's kind of good because the metabolism is really high, but at the same time I can't sustain it. I will end up binge eating at the end of the day, and that's sort of the worst thing that can happen.
Nah makanya pada saat diet penting juga tahu ada beberapa trik ya. Misalnya saya jalanin low carb sama carb cycling, dia jalanin flexible dieting, tapi hitung makro itu harus. Jadi pokoknya ada pilihan. Kamu tuh cocoknya low carb, keto, cocoknya atau just apa? Atau cocoknya flexible diet gitu. Jadi kamu makan karbo cukup, segala macam cukup. Karena tiap orang beda-beda. Kalau saya sendiri kalau kalori rendah, terus terang ya, kalau saya makan low carb 1700 tuh udah kenyang banget. Tapi kalau saya misalnya banyak makan karbo 1700 tuh saya bakal masih lapar. Makanya tiap orang pasti ada cocoknya beda-beda. Dan kita udah eksperimen segala macam diet, jadi tahu apa yang sebenarnya paling bagus buat kita sendiri. So you know, this whole thing with cutting, it's hard. You know why? Because the people around you. Yeah, they can eat whatever. Everybody's eating whatever, and especially when you go holiday while you're cutting. But you know what? It's all here. When you know you cut for a reason, and that reason is bigger than trying to compare yourself why other people are eating this food, that food, you know, then there is no doubt you just continue with your cutting. Oke, udah di gym. Sekarang sekitar jam 2.30. Ini kopinya bakal kita bawa. Ini jadi pre-workout sama drink. buat energy drink pas lagi latihan juga. Okay, let's hit the gym. Where's my coffee? The best pre-workout. Oh, best pre-workout. Sauna sekitar 15 menit. Setelah itu pulang ke rumah, jemput anak-anak, dan kita mau langsung pergi makan ke Hachi Grill. Oke, udah jam 5. Pulang jemput anak-anak, kita mau ke Hachi Grill. Alasannya kenapa kita cuma ke Hachi Grill, karena itu salah satu makanan yang bisa dihitung. Kalau misalnya makan KFC segala macam gitu, kita nggak tahu minyaknya berapa. Sama kalau kita misalnya makan segala macam deh, pokoknya yang nggak direbus gitu ya, pasti susah ngitungnya. Ya, Irina tuh jadi sekarang lagi cutting, tapi tetap masih naik angkatnya, total volume-nya. And my calories, I'm not decreasing my calories, instead I'm increasing intensity of my exercise. Jadi sebenarnya kalau lagi cutting gitu ya, misalnya kamu dibanding ngurangin makanan, mending kamu tambahin latihan. Oh ya, satu lagi. Ini kalau lagi cutting ya, minum air penting banget. Sehari saya minum minimum 4 botol ini satunya 700 ml kali 4 jadi 2,8 liter. Itu Same with the vitamins. If you're especially doing low carb, just watch on your hunger cues, because if you're very hungry, try to drink water, and if you're still hungry, it might be because you are lacking on some vitamins or minerals. Oke, udah sampai rumah. Bawa timbangan 2, ini punya saya nih sama punya istri. Selalu bawa timbangan. Oh ya, Coke Zero please. Sekarang siap untuk ke Hachi Grill. Let's go. We are the Hachi Grill. Rodi, where are we? Hachi Grill. Hachi Grill. But you need to eat a lot, okay, today? I Mami, what do you have here?
Oh yeah, dory fish. Oh yeah, enjoy. Where's the prawn? There's the prawn. Later. Mushroom, low carb, low carb, low carb. You have money? Show us what you have. Beef. Beef, dory, veggies, mushrooms. Nice. You're still on the low carb, eh? And your sauce? Oh, This one is better because this one has more fat. But I'm just mixing with lots of veggies. very good. Enjoy. Thank you. Oh yes. High carb for the kids. And Brody is having spaghetti and rice. So what do you have, mommy? First round? Dory fish. Napa cabbage Oh, low carb. mushrooms. A lot of herbs. Very colorful. Warna-warni sausnya. Oh ya, totalnya ronde kedua 143 gram. Ronde kedua dory fish. So what are you having, Daddy? Ini ada udang, pas banget kalau buat cutting karena kalorinya rendah dan ditaruh di timbangan. Dan sausnya juga pakai yang agak low carb, jadi banyak herbs dan juga chili. Ini udang bener segar banget, paling pas buat cutting. Enak Good. banget. Dan campurannya ada veggies, ini ada apa sih? Jamur, mushroom, sama onion. So ya. Oke, ini ronde terakhir. Tadi udang udah, ikan udah. Ini ronde terakhirnya beef. Oke, tadi malam udah selesai makan hachi grillnya. Akhirnya saya makan total sekitar setengah kilo sapi, tambah udang 200, tambah ikan dori sekitar 250. Totalnya itu sekitar 1900 kalori, jadi kelebihan. Tapi nggak apa-apa karena saya hari Senin, Selasa itu udah nabung 200 kalori lebih. Jadi pas hari Rabu tuh makannya lebih banyak dibanding hari Senin, Selasa. Dan makanya penting juga ngelihat total makro kamu atau total kalori per minggu. Jadi seperti saya kan ngejalanin ada ada high carb, low carb, carb cycling namanya. Jadi saya 2 kali seminggu makan karbonya tinggi dan 5 hari low carb, makan karbonya rendah. Dan pada saat saya makan karbo tinggi itu total kalorinya sekitar 2200 biasanya. Dan kalau misalnya saya lagi low carb, saya makannya sekitar 1800. Ya pokoknya intinya nanti totalnya bisa sama. Jadi sama kayak istri saya juga ya, dia kan jalanin flexible diet ya, jadi tiap hari 1650-an gitu. Dan dia nggak rubah-rubah, itu 1650 tiap hari aja. Mau itu hari latihan, nggak hari latihan, jadi tekniknya ada beda-beda. Oke, 2 minggu lagi sebelum Muscle Beach, harus belajar posing, saya belum tahu ikutan kelas yang mana. Jadi banyak banget persiapan yang harus disiapin, bahkan beli tiket segala macam juga belum. Pokoknya nanti kita bakal kasih lihat lagi videonya pada saat kita ke Bali dan ikutan kompetisi di Muscle Beach. Oke, makasih udah mampir dan jangan lupa juga untuk like, subscribe seperti biasa supaya nggak kelewatan untuk tips-tips lainnya. Terima kasih banyak.